Makita ti ragsak ken gagar, dagiti naduma-duma nga agad-adal, mangisursuro, ken dagiti nagannak, kadagiti so amin na pagadalan ti Vintar Ilocos Norte, gapwanan na, tama ipapaayan ti naduma-duma a Brigada Eskwela Supplies, dagiti kangruna na kasapulan, dagiti agad-adal, pakairamanan ti raincoats, dagitoy, ken dagiti naduma-duma a materials para kadagiti so amin nga agad-adal, manipod daycare, kindergarten, elementarya, ken itibiyang ti sekundarya iti nasao a lugar. Dahiti a programa ken proyekto ti Local Government Unit Vintar ket napanaganan ti handog eskwela, ragsak, ayat ken dungo, adaytoy ket iti pannakaibunong dagitoy ket idadauluan the Mayor Richard Degala, Vice Mayor Maribel Albano, pakairamanan dagiti agpanpanday linteg iti Vintar Ilocos Norte. Actually, nag-start kami nung Saturday. Nung Saturday, naka 19 schools nagmalmalim. Tapos, idi Kalman, naka 8, ay manin. Tapos, half day lang nag-start kami di Palyas Valley. So, Nujak Mariro, 8 man nga schools tatan. Okay, tapos, Tunubigat, last day mi. So, ije kami met Sorong Valley Nubigat. Agdama, naging tingamin dito yun, tinawin nga aramiden dayo. Actually, dito nga programa, way back 2007, hanak pa lang awanak pa idikot yan ti politika. Dito yan ti talaga aramiden ti pamilyami. Okay. Agit ti school supplies kadagiti amin nga pagadalan iti Vintar. So nakita siguro ti past administration nga napindas dito nga ganwat, isong inadaptar met ti past administration, dati tayo inanamain nga tatta nga datay ti nagbalin jakpol sinanamain nga agbalin dayo nga mayor, iso tatta dati ti mag-implementarin at nga pinapindas tayo kasi dati laing ti make ikan dagito laing elementarya. Okay. Ngam data ti pimian to yon pati high school inikantay pa iti school supplies dan ken this year ada piti raincoat da ken dito tata ada dito kaputputar laing ordinansa tayo pakaseknan iti panang tulong iti aming nga pagadalan iti ili tayo nga Vintar during iti brigada eskwela ta magita mi ngamin nga marigatan dagiti nagannak nga mangisakad iti panaglukat ti panagbabasa iso nga pina-sponsoran tayo dating ordinansa kini Apo Konsehal Randy Degala nga mangipaay wenno allocate ti lokal a gobyerno iti may 1 milyon a pesos nga prorated nga pagugudwaan dagiti amin nga pagadalan iti intero nga Vintar nga ti pakaiyalaan na daytoy ket dagiti kasapulan iti panaglukat ti eskwela. So dagiti data ti daduma nag-allocate na ti Vulcasil para kadagiti school buildings ta. Nagtedted, sir. Tapno awan nagtedteden, tinaduma, pintura, dito trash bins. Ado, no makita yo kumala dito pagadalan ti Florentino Kamakin ken dito Palyas Integrated School ket nakidtutak ta nakadado iso dati may isa nga na benepisyaran ta talagang nagdakkel ngamin ti population da. Aglalo dito FCs tayo ket nasa 1,000 more than 1,600 ti population di school kaya makita nga ad-adumet lang jay na i-allocate nga gamit para kadakwada. Napalausmet ti yaman dagiti mangisursuro ken dagiti nagannak kadagiti so amin na pagadalan ti nasao a lugar gapwanan na tas si susuporta ti LGU Vintar babaen ti panangidadaulo ni Mayor Richard Degala. Lubos-lubos nga pinagyaman mi nga may explain no kasano ti ragsak mi nga nangipaayan ti LGU Vintar, especially ti leadership ni Apo Mayor Richard Agregado Degala, ti ado nga supplies. Ronaan na dagiti supplies nga maited ka dagiti ubing. Tam aming nga learners na ikan iti complete set ti notebooks, ballpens, papel, envelope kasama ti nainayon nga raincoat para kadagiti nagan ay ubing. Kasama dagiti materyales nga mausar para iti brigada eskwela nakadakdakkel atulong para iti pagadalan dagiti nga inted ti LGU Vintar. So dakkel una iti pinagyaman ni kani Apo Mayor and the whole LGU of Vintar. Nalaos nga panagyaman mi unay ken Apo Mayor tahan na kami nga binaybay answer ken kanayon nga kadakan mi ti atensyon na no kas pagarigan at dati kasapulan mi ti eskwela ni Sir ket adalat ta isuna. So agyaman kami unay ken kuan. Okay. Ni Apo Mayor.
In bagapay ti mayor, mairaman tumeten dagiti agad-adal iti biyang ti kolehyo, maipaayan ti tulong para kadagiti so amin nga estudyante ti kolehyo, marigrigat man wenno adda iti kaya na ti panagbiag, basta lakit ti agbasa da, kadagiti universidad ken colleges nga adda iti Ilocos Norte. So ano dito yan, actually pasado yan ti level yan ti Sangguniang Bayan yan, simrek pay kanya kon na-approve barangay dito yan. Tila uro-urayan ti tatan, review ti Sangguniang Panlalawigan, ket magbalin nga valid dito yan, awan ti problema nan, onti mano, barbaring sakbay panaglulukat ti panag-eskwela kung namin nga ket may plastar guma, tati tartari gagayan tinumutoy biyang tata, amin nga anak tayo nga agbasbasa iti kolehyo, regardless anak man isuda ti pada nga manalon, wenno doktor, manikulista. makunos amin, sir. Basta agbasbasa iti probinsya ti Ilocos Norte nga full load isuda ti units dagat full load onti mano ma-avail da dito 3,000 nga maited iti kada ubing iti kada semestre. So dakkel na tulong dito, sir. Sir, mensahe tayo kadagiti agad-adal ken dagiti naganak iti kadayto panaglulukat man ti klase ta dakkel dagiti na itulong tay kadakwado, sir. Ayun, di ka na yung ibagba kadakwada nga dati lokal a gobyerno nga mangkita kadagiti pagkasapulan dagito nga anak tayo kasi kanyak talaga ti kayat tuget. Baikan iti atensyon ti sektor ti edukasyon. Tamom dagito nga anak tataget dapat ma-equip, masurusuruan, baikan day itinapindas nga sursuro ken maikan day itinapindas nga fasilidad nga pagbasaan. Kaya dito piti may nga kayat tayo tata nga yearly tata mangipatakder tayo ti baro nga eskwela para kadagito nga elementary school kasi nung makitam tataget ti other nga schools talaga tiyempo mi pa lang idubing kami nga agpatingga tataget. Dahil yan anak tayo ket iso pelat pagbasbasahan da. Iso nga napanunutan ti local gobyerno tata nga tinawen mangipatakder tayo iti pagadalan tapno iti gasta ma-address tayo da iti problema tata iti DepEd nga agkurkurang da iti silid paaralan. Iso dito iti may nga gagem tinumuti diyang tata. Ket pagyamyaman akunay mangrugit dati partner ko ni Dr. Maribel Albano, ti Vice Mayor tayo, pakiramanan dagiti Sangguniang Bayan members tayo, sobrang dagiti iyos uswat tayo, weno ilunglungalong tayo, pagsayatan dagiti kakiilyan tayo, ket adada nga mang suporta kadagito nga ganwat tayo. Ti administrasyon ni Mayor Richard Degala, iti Vintar Ilocos Norte, ket kalikagom na masapasap maserbian dagiti so amin akakailyan na tapno di kastaket sang kamaysada amang sagrap tinapinta sa serbisyo babaen ti liderato na. Para ti JZQ Online TV Channel, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.